Hobora hobor Changmaro, bekkunore juhu juhu a patturu turu gojang Changmaro channelor toppettun. Bab-bei ma-bon lok, ecche ekkan Changma jador siji hujir hobor tomaidu bilei dibatte jangor Changmaro channelor toppettun. South Asian Football Federation, SAFF 2022 Ingreji jidi jitte football harat Nepal dejore udei dinei Bangladesh dollo jidi jai. Nepalore tinno gol dinei Rituparna, Rupna, Monica Chakma dagi ei bojor 2022-or Dogin Asia mohadejot arhani gocche football harat jidinei goda pittimit Changma jador nang ojol sugot tuli don ama jador ei tinno bone. Rituparna, Rupna, Monica Chakma dagitte ecche goda dejchulor Bangladejor maniunor nang udi ecche goda pittimit. Se loge loge goda pittimit teye Changmagunor nango ojol sugot udi ecche. Goda tournamentot begottun amok a ektal guri Bangladesh team-ore bajeye Dangubi Rupna Chakma. Goda tournamentot best goalkeeper ijebeyo man peye te. Jidi jitti final harat Nepalore tinno gol dine final harat jidanai goda dejchulor begor nang pude tuli denai huji one tin parbotto jelar mai Rangamati jelar DC sabe Dangubi Rupna Chakma dagir gorot jene tara goror huchchobor loine 1.5 lakh tengar ekkan check boksit ijebe Rupna Chakma mabu adot gojei di icchegoi DC sabe. Dangubi Rupna Changma dagir banga banga bersaga goran diginei DC sabe sit purinei ekkan nuo guri building pakka gor banei dibo bulineyo ham heye. Se loge Rupna dagir adamot bachchoi jukuliye ekko banga banga regabo ba bridge-o nuo gurinei pakkar bridge guri dibar hodayo ham heye DC sabe. Edukken babotte ju sujog subide boksit ijebe panar jere Rupna Changma tar Facebook page-ot huji parjar gotte solat hoye. Mui hobor no pang ei babotte boksit panar hottoman mui dabidar joggo, tobe mui jinganir baji ragenei dejotte jadotte mujunge dinot aro ittun bej sunang ani dibar sang. South Asian Football Federation tournamentot dejchulor oine ami represent guri pacche, se loge mui begottun best habil goalkeeper ijebe man panai ba man gojanai more mui ektal guri huji. Mui bana iyot oi mo guri tiye thebar no sang, se loge mui aro ittun bej digol balok dur mujunge uje jebar monor moddhe mor aoj age. Se loge dejchulor maniunor nang pudei tuli dibatte dejchulor mile football team-ore ittun bej oma guri dangor guri represent guribar dap mor. Edikken gurine huji parjar gurine tar Facebook page-ot huji parjar gocche Dangubi Rupna Changma. Dangubi Rupna Changma tournamentot best goalkeeper ijebe man panai dejchulor nang pittimit side denai ektal hujiye tare Rangamati jelar DC sabe jedokkani boksit man gojiyegoi senotte te ektal guri huji parjaro gocche te ta Facebook page-ot. Bab-bei lok, senotte ama jador bonnore aro sebbotta do, uchchuni do, jatte ejette dinot aro ittun bej nang hamei pare para. Digol balok dur mujunge uje jebar bol sahoj pai jene. Dangubi Rupna Changmar goal save gorana, timing, confident, receiving bekkani rong songe dol goda tar. Tournamentot bana ikko goal save guri no parede te. Jo tara 23-o goal donnoi judo dejor team-unore. Bego poille Maldives-ore tinno goal habe donnoi, se jere Pakistan-ore sobo, India-re tinno, Bhutan-ore attobo, seyo semifinal-ot tara goal donnoi. Final-ot tinno goal habe dine Nepal dejore odei dine Rituparna Changma, Monica Changma dagi, Rupna Changma dagi final harat jidi jannoi. Rupna Changma dagir goran hoito banga banga bersaga gor oi pare, agajor joro pudo tarar goro bersaga hanadi sumi o pare. Hintu goal post-ot tiye tiye Rupna Changma hintu ekku jere ekku goal te aksoye opposition team-or goal-un te save guri di. Rupna Changma, Monica Changma, Rituparna Changma dagir harone ecche dejor, dejchulor loge loge goda Bharot tulle pittimit teye Changma jador ma bon bab-beiuni mada uju guri buk ojol guri bar guri bere parodon tara ecche tara tinjonor harone. Jinganit hodo hiju obab soine soi, somajor nanan manujor pijum titkari soine soi, gorottun support no panar haroneyo, sei jereyo ecche tara dejor maniuno nang pude tuli dedon goda pittimit. Se loge begottun amok baneyede olode Rituparna Changma. Nanan news media channelot tar nang, tar photo, tar video bej gurine viral gocchon manuje. Rangamati Mogasuri bamot ba Rangamati Mogasuri adamot Rituparna Changma dagir gor. Tareyo 1.5 lakh tenga man ijebe gojeye Rangamati District Collector Mohammad Mizanur Rahman sabe. South Asian Football Federation SAFF 2022 Ingreji bojoror Ei bojorot ei tournamentot Dogin Asia mohadesor begottun habir footballer ijebe Rituparna Changma dagir nang, Monica Changma dagir nang, se loge Rupna Changmar nango udi ecche. Tarar thengor, tara tino jonor thengor habil skill diginei begore amok baneyon tara judo judo dejor footballerunore. Sittei bap-bei ma-bolok jiguni video bor loge balukkon song somar budi ago, tomare otaliye patturu turu, se loge ekkan siddigol hujuli ama ei jador tinnu bon Rituparna Changma, Monica Changma, se loge Rupna Changma dagi aro mujungedi balet guri paron para, aro mujungedi uje jei paron para, tarare bej bej gurinei social media, news channelot sidei do, viral guri do, aro ittun bej tara dokken gurinei tarare diginei digi ama jador bonuni, bei bonuni aro tarattun ussuni penei tarayo jate balet guri paron para, mujungedi tarayo balet oi jei paron para. Iyen ekkan siddigol guri hujuli tebo. Sitte Changmaro channelor loge onsur hai tenei, ama loge somar budi tenei, amare star padenei bolabol diba, iyen ajar ragenei. Bekkunore aro ekkep ju ju patturu turu. Bap-bei ma-bolok, aro hanukkon tomar mongok dogan dinedi Dangubi Rupna Changmare rini sebong, tar skill hindokken gurinei tare best goalkeeper ijebe man gojeyon. के तीव्र गतिमा अगाडि बढेको थियो। रश्मि, रश्मि घिसिङ के ढिलो गरे पनि राम्रो बल निकालेकी थिइन् उनले त्यहाँ। प्रीति राई पनि अगाडि बढेकी थिइन्। अझै पनि नेपाल। गोलकिपर बिट भइसकेको अवस्था। पहिलो बल कलेक्ट गर्न सकेकी थिएनन्। बाट बल आफ्नो नियन्त्रणमा लिँदै,